Estudante husi Departamentu Relasaun Internasionál, Fakuldade Siénsias Sosiais i Umana, Universidade da Paz, hala'o simulasaun ba modelu Relasaun Internasionál Nasoins Unidas, ne'ebé ho tema Implementasaun SDG 4 hodi atinje kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Atividade simulasaun ne'e hala'o iha Universidade da Paz, sesta-feira, loron 4 fulan Outubru, tinan 2024. Xefe Komisaun Organizadora Atanasia Nokorau Novita Soares de Jesus afirma, preparasaun molok halo simulasaun ida-ne'e dezde iha fulan Setembru, fulan kotuk, estudante husi semestre haat to'o semestre neen. Simulasaun ida-ne'e relevante ho sira-nia área estudu, Relasaun Internasionál, ne'ebé foka ba iha modelu Relasaun Internasionál Nasoins Unidas nian, ne'ebé mak ho tema Implementasaun SDG 4 hodi atinje kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Hodi aprende liután kona-ba lala'ok diplomasia, diplomata ho negosiasaun sira. Iha simulasaun ne'e diplomata sira-ne'e sei reprezenta nasaun hamutuk 16, no ho totál delegasaun hamutuk 32, inklui ho sira-nia sekretária. Ami preparasaun, ami hahú iha fulan Setembru nia laran, iha dia 10, ne'ebé maka organiza husi ha'u alumni rasik, no mós husi kelas pilotu. Kelas pilotu semestre 4 to'o 6. Ami halo preparasaun durante fulan ida tomak, depois maka ami fó training ba delegasaun sira, hodi metin simulasaun ne'e. No objetivu ami halo simulasaun ne'e tanba relevante ho sira-nia área duni relasaun internasionál, tanba ne'e ami foka ba iha semestre 2, 4, 6, ho tuir simulasaun hodi sira aprende kona-ba lala'ok diplomasia, diplomata ho negosiasaun sira. Sira reprezenta nasaun 16, no mós iha nia sekretária, ne'ebé totál diplomata ne'e hamutuk 16, ne'ebé totál delegasaun ne'e hamutuk 32. Enkuantu reprezentante Nasoins Unidas iha simulasaun ne'e, Duarte Mosoko Almeida Miguel orgullu tebes, tanba bele hetan oportunidade di'ak ida-ne'e, no ida-ne'e hanesan esperiénsia foun ida ba nia hodi aprende di'ak liután ba iha futuru, liuhusi simulasaun modelu Relasaun Internasionál Nasoins Unidas ne'e. Ida-ne'e hanesan esperiénsia foun, no esperiénsia ne'ebé brillante loos mai ha'u, hodi nune'e ha'u bele empodera liután ba ha'u-nia personal growth, no ha'u-nia esperiénsia, no ha'u bele aprende di'ak liután ba iha simulasaun ida-ne'e, tanba ida-ne'e ha'u-nia first trial, so ha'u sente katak ida-ne'e ha'u sei try my best, but hopefully iha next event foin mai ha'u bele di'ak liután ho esperiénsia ne'ebé ha'u iha ba ohin loron. Aleinde ha'u reprezentante United Nations, ha'u mós hanesan komisaun organizadora ba iha atividade refere, so iha ami preparasaun durante ne'e ami másimu tebes no ami preparasaun ba iha welcome delegate nian, i mós ba iha training session nian iha loron rua. I depois horisehik ami foin mai meeting ba make sure preparation of delegates nian, i ohin loron ami implementa ida. So, ami-nia tempu ba iha preparasaun nian mínimu tebes, maibé agora entuziazmu husi kolega delegate sira, sira hard work, sira excited loos ba iha atividade ida-ne'e, tanba sira fiar katak ida-ne'e bele aumenta sira-nia esperiénsia di'ak liután, liuliu ba sira, tanba sira hanesan estudante ba iha relasaun internasionál nian, no ha'u hanoin atividade ne'e importante tebes ba sira, hodi nune'e sira bele enkapasita sira-nia an, hodi nune'e bele prepara sira-nia an ba iha futuru. Ida-ne'e agradese tebes, kontente loos tanba ida-ne'e bele hanesan sai hanesan matéria, hodi nune'e bele enkapasita, hodi treina estudante relasaun internasionál sira, bele aprende no hatene oinsá atu halo negosiasaun iha communication model United Nations. Partisipa iha atividade simulasaun ne'e maka hanesan Samuel Carlos Ribeiro, reprezentante dekanu, João Francisco Maia, hanesan xefe departamentu no estudante sira. Reportajen Novai Magno, Matias da Costa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.